Allin p'unchay kachun qankunapaq wayqi panaykuna, Perú suyu llaqta masiykuna, iñiq masiykuna. Ratun kay killapas tukurakapushan, yaqañan kunanqa chayarusunchis kay agosto killa nisqamanpas. Ichaqa Diosninchismanta, Taytanchismanta rimaykunaqa manayá hayk'aqpas tukukunchu. Chaymi nuqapas kunan ancha kusikuywan, tukuy kallpawan wakmanta kutiramushani, Diosninchispaq, Taytanchispaq siminkunata, willakuyninkunata q'ipirikamuspa. Chayna kaqtinqa qhawarisunchis imanispan hayk'anispan kunan Diosninchis rimapayashawanchis kay Santa Qelqanpi. Kunanmi mast'arisunchis likarisunchis kay Evangelio de Juan capítulo 6 versículo 1 al 15. Chaypin rikunchis Jesús phisqa waranqa runaman t'antata challwatawan mikhuchisqanta. Chaypin qhawarinchis, chaypin niwanchis Jesús seqasqa karan urqu pataman. Chaypi tiyaykuspa rikusqa karan ashka runakunata. Paykunata rikuspa Felipeta tapusqa karan, Maymantan t'antata rantimusunchis khaytukuy runapaq nispa. Felipe kutichisqa karan, Nuqaqqa kashan 200 jornal qullqillaymi chayqa manan taypanmanchu nispa. Chayllaman ikhurimusqataq karan kay Andrés nisqa, payqa karan Simón Pedroq wayqin. Paysi nisqa karan kaypin kashan huk waynacha, phisqa t'antayuq, iskay challwayuq. Ichaqa kaypis manan taypanmanchu khaytukuy runamanqa nispa paypas nillasqataq karan. Jesús chay t'antatawan chay challwatawan hap'iykuspa anchata saminchasqa karan taytanman. Chaymantataq runakunaman kaykunata t'aqamusqanku karan. Chaypi nishawanchis kay Santa Qelqa ashwanpas puchuranraq 12 canasta hunt'araqsi puchurapusqa karan wayqi panaykuna. Imanispan kunan nishawanchis ima yachaytan yacharinchisman kay Santa Qelqamanta nuqanchis kawsayninchispaq. Ashka yachaykunata yachachiwanchis. Ichaqa ñawpaq niwanchis Jesús urqu pataman seqasqa karan nispa. Chaypi rikusqa karan llapan runakunata. Ichaqa chaypi kasharanku, wakincha kasharanku unquywan, wakincha kasharanku llakikuypi, wakincha kasharanku rayqaypi, wakincha kasharanku ch'akipi, imamana kaypi kasharanku wayqipanaykuna kay runakuna. Chay paykunata llapankuta Jesús qhawarisqa karan. Chaynata nuqanchistapas kunan p'unchay Jesús llapanchista qhawariwanchis, imamana kawsayninchispi. Ichaqa waq tapuywallanchistaq imaynan kay Felipe, imaynan kay Andresta tapuran anchinata nuqanchistapas tapuywallanchistaj. Maymantan rantimusunchis t'antata kay tukuy runaman mikhuchinanchispaq nispa. Imanispan kunan kay católico runakuna, Diosman iñiq runakuna kutichisunchis taytanchisman, chayta tapuykuwaqtinchis. Chaymantapas qankunaqa yachachankichá wayqikuna panaykuna, nuqapas yachanin, mañinpiqa kay campopi kanchis chayqa riq kani kay asamblea nisqa kay faina nisqa chayqa chaypi apakuq kani quqawayta. Wakinqa apakuqku riki quqawankuta apakuq wakinkunapas, wakin apamuqku ch'uñuta, wakin apamuqku papata, wakin apamuqku muray fasita, wakin apamuqku mut'ita, hank'ata, chayqa imaymana quqawankuta apamuqku chayqa chay mikhuna hora chamuqtinqa chayta mast'ariq kayku, chayqa llapayku mikhuq kayku, wakinqa mana apamuqkuchu chayqa paykunapas mikhuqku. Chayqa mañinpiqa saqsa saqsata mikhurusparaq kaq kayku, ichaqa chaykuna puchuqraqmi riki, anchinan. Chayqa anchina hinay kay milagropis wayqikuna panaykuna. Chayna chay kaypis puchusqa karan ashka 12 t'anta canasta hunt'araq puchupusqa karan t'anta. Chayna wayqikuna panaykuna, sichus nuqanchis runamasinchisman t'aqarisunchis chayqa llapallanmanmi taypanqa. Mañinpiqa iñiq runakunapas, católico runakunapas chuchusunqun kanchis. Mana runamasinchisman t'aqariyta munanchischu ima kaqninchistapas. Nuqallanchispaqmi kayta munanchis. Wakinqa nuqallapaq imapas hayk'apas kachun nispan runakunatapas sarunchapunkuraq. Ichaqa ama ashwan china kasunchu, ashwanpas t'aqarisunchis runamasinchisman imaymana kayninchistapas. Paykunapas mikhurinankupaq, paykunamanpas kay t'anta taypananpaq. Ama yachita wayqikuna panaykuna hayk'aqpas q'unqasunchu. Chaykunata yacharisunchis munayta kay Santa Qelqapi kunan p'unchay Diosninchista nillawanchistaq llapanchista. Chayna kaqtinqa qankunapaqya kachun huk hatunkaray napaykuy waqmanta, chaymantapas Diosninchis taytanchis munayta qankunatapas saminchasunkichis tukuy imaymana ruwayniykichispi, llank'ayniykichispi, imaymana kayniykichispi wayqipanaykuna, hinallataq mamanchis Mariapas llapallakichista ñawpaqman purichisunkichis. Nuqawanqa huk kutin kamaña, chaypiñaya imallatapas hayk'allatapas waqmanta rimamuyasuntaq Diosninchispaq siminmanta.